yok ama çok pişman olacaksın. Sen kötülük başısın. Sen toz kapağısın. Seni seven, sana güvenen herkes de çok pişman olacak. Göreceksin, göreceksin. Senin baban iğrenç bir insan. Çok kötü biri. Seni bırakıp gitmese bu halde olmazdın. Sen kendi babanın neler yaptığını biliyor musun? Şu atlı talimanın nerede olabilir acaba usta ya? Bunu çözmek zor. Bu toprakların her yerinde okçular yetişti. Temrenli'nin her yerinde atlı okçuluk çalışmaları yapıldı. Bu at meydanının nerede olduğunu anlamak için epey bir araştırma yapmak lazım. Hocam. Oğlum. Oğlum bir dakika. Sana ne oldu? Anlat bakayım. Çok, çok kötü bir şey oldu. Oğlum iyi misin? Babam ne yaptı? Söyle. Sinan? Bir kez olsun doğru bir cevap ver bana. Babam bir şey yaptı değil mi? Kötü bir şey mi yaptı? Ne söylediler sana? Sinan'a babasının çok korkunç biri olduğunu söyledim. Öyle demek istemedim ama Sinan beni çok tahrik etti. Keşke böyle bir şey söylemeseydin oğlum. Ama sana laf söyledi baba. Dayanamadım. Dayanmalıydın. Kimse babasına laf söyletmek istemez. Ama o sözler sana nasıl ağır geldiyse... senin ona söylediğin sözler de ona aynı şekilde ağır gelmiştir. Onun da ne hissettiğini düşünsene. Babam kötü bir şey yaptı değil mi? Doğruyu söyle lütfen. Her şey düzelecek oğlum. Sana söz veriyorum. Sana söz veriyorum. Bak annen olarak sana söz veriyorum. Her şey düzelecek. Ama bak hadi biraz otur. Sakinleşelim. Biraz sakinleş. Sana yalvarıyorum anne. Babam ne yaptı söyle. Lütfen. Baban kötü biri değildi. Hata ettim. Kimse babasının kötü biri olduğunu kabul etmek istemez. Olmaması gereken bir şey olmuş. Söz ağzından çıkana kadar senin esirindir ama ağzından çıktıktan sonra sen onun esiri olursun. Bu yüzden de şimdi hiç söylenmemiş gibi yapamazsın. Yapman gereken gidip kendini Sinan'a affettirmen. Ama nasıl? Asla affetmeyecek beni. Öyle düşünme oğlum. Canı gönülden dilenmiş bir özür kadar etkili bir ilaç yoktur yeryüzünde. Tüm yaraları iyileştirir o. Yeter ki karşındaki samimiyetini hissetsin. Oğlum. Sinan. Hadi. Sinan. Baban. Ne söyleyecekti? Söylesene. Hiçbir şey söylemeyecektim oğlum.